Rongkhang MSC constituency arlo Borthola hawaralong Rongkhang BJP Mondoli committee atumpen Chepatir Piponsi mas joining amai Kangnipon. Karbi Anglong Autonomous Council MSC Kilikapor nangkate bagbom porahut Rongkhang constituency arlo along ansose BJP Rachari asongaja kongkaja pangtang tumu chojja phan Rongkhang BJP Mondol committee atumpen Chepatir Piponsi Borthola hawaralong mas joining amai paduponlo. Labangso mas joining amai ke dopona long Rongkhang BJP Mondol Committee amai phu Bimol Timung kachari pona maya long district ke thomarat kaching hon MP Horen Singh Be Karbi Customary Board Chairman Joy Chandra Biatum Pen Chenglok BJP asong along klempang kubang Piatum Chetong Dunsi maya long RDP dun Bangso maya long pen Congress asong la pen CPIML asong along pen COC BJP Rachare asong along jakong horang nang chipiduna tumaphan district ke thomarat kaching hon MP Horen Singh Biari dengpen don thongkebra troxy ahem tuna tumaphan BJP Rachare asongalong arona tangpen dengpon pamilo Bangso hud MP Horen Singh bepen therangkia thengno nang kethanduna tengki BJP Rachare asong mesen pu aning kedok aning kang sampen BJP asongalong kebang atum ana phan nili hinpen dengpon lo lapen bangsong bong along pen Congress Rachare asongalong klembang pu Sitami BJP asong aphan aning kang sampai najok BJP along bangtang lo. Masih non-election sitami apor nang tibok bangtang lo apor rara tum sitami BJP asong ke klaim kira misen apor ansosesi BJP asong along bang tu bom jilang. Nasi BJP si puthot hai tu vek popusi ningje pon. Kongres leader lo, aman tu ne penta leader lo, mendolong ta penduduk bon asondak rakyat ko halai. North Bhela pora pe name Dilip Sangma la karo lekha peno asi jinda formally BJP long join no tame mane total nang join no 37 houses of ini asi latung da nang join no pe bulo je tang an bang ke BJP party arona teng pen Roisi BJP aja ko ngapati ye kan BJP akam thebon ko pusi chak BJP song tumsi laga BJP Congress pen la pen CPM Kongres PNCPML maximum ke Kongres PNCPML Dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live